Yella-d ass n lexmis 4 di yulyu 2013 i temdint n Tizi Wezzu, gar 6 n tmeddit armi d 9 n yiḍ, yiwen udifili d ameqqran i d-heggant lwilaya n Tizi Wezzu akked tnemhalt n yilemẓiyen d waddal ilmend usmekti wis 51 n timunent n tmurt n Lezzayer. D adifili i d-ḥeḍren lɣaci s waṭas, anda d-ruḥen s waṭas deg-sen s twaculin-nsen. Akken d-ḥeḍren yimḍebbren n lwilaya d ssrabes n laman, d inebgiwen nniḍen, yiwet tɣurfet neɣ l'esplanade i d-sbedden i tewwurt ukarti Buzzu neɣ Les Genêts i yettwassnen. Adifili-agi yella-d deg yiwen umecwar ara iɛeddin akilumitr gar umkan iwumi qqaren le Père Blanc armi d amyarad neɣ le carrefour n unnar amenzu n Nuvember. D amecwar ideg i d-kkan warrac imecṭaḥ s waṭas, s tdukliwin ilemẓiyen d warraw imeɣrasen, akk s inemhal n lwilaya merra, d tkebbaniyin d lbankat. Akken d-kkan ula d ssrabes n laman d wid usellek neɣ les pompiers akk d leɣwabi. Iɛedda udifili-agi akken t-id-nwala i tegnit lɛali, u yesdukkel-d azal n 5000 n wid i d-yekkan, akken t-id-nnan. Ḥeḍren-d ahat azal am winna imezdaɣ d wid yerzan ar temdint n Tizi Wezzu. Leqdic usmekti n wis 51 timunent n tmurt n Lezzayer yettkemmil ussan-agi, anda imḍebbren n lwilaya ssufɣen-d yiwen n wahil n uftaḥ neɣ l'inauguration n wayen i d-yettwabnan lechur-agi iɛeddan. Yettkemmil diɣen s tmeɣriwin i d-yettwaheggan i tɣiwanin, am tin n tfaska tadelsant n ccḍeḥ i d-yettilin ussan-agi alamma d ass n 7 di yulyu i Tizi Wezzu. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.